żyjemy w państwie polskim, gdzie językiem obowiązującym, oficjalnym, konstytucyjnym jest język polski. Natomiast coraz więcej elementów śląszczyzny przedostaje się do języka ogólnopolskiego. Oczywiście są to nazwy realiów śląskich, bo wiadomo, że w polszczyźnie pojawił się krupniok, pojawiły się rolady, modrokapusta, która w tej chwili znajduje się nawet w menu różnych restauracji, nie tylko na Śląsku zresztą. Takim symbolem śląskości stał się nie tylko familok, czyli ten dom, budynek, w którym żyło kilka rodzin, jak gdyby w więzach sąsiedzkich, czasami nawet bliższych niż rodzinnych. Takim symbolem Śląska stała się hołda. Jest nim na pewno klopsztanga, czyli dawny trzepak do dywanów. Coraz więcej ludzi wie, co to jest ciepnąć albo ciepać. Coraz więcej ludzi wie, co to jest pomarasić się, czy coś jest pomaraszone, co to znaczy maszkiecić, bo właśnie takie słowo maszkiecić jest bardzo wygodne, bo ono nie oznacza tylko słodyczy, tylko jedzenie czegoś dobrego, co każdy człowiek sam sobie może wybrać, co lubi, bo maszkiecić można też śledzie na przykład, albo dobrą kiełbasę. Jest tych elementów coraz więcej, coraz mniej się wstydzimy tego, że godomy po śląsku, opowiadamy śląskie wice i dowcipy, więc staje się to pewną modą atrakcyjną, sympatyczną, ponieważ w ten sposób ludzie wyrażają swoją tożsamość kulturową, etniczną, swój związek z krainą, w której się urodzili i z której pochodzą.